Ассаламу алейкум, каналға хош келіпсіздер. Бүгін біз хром арқылы 16.8-ді установить етеміз. Ол үшін біз войске 16.8 деп жазамыз. Бұл жерде біз 16.8.com дегеннің үстін басамыз. Енді біз мұна тұрған мобильная версия соны установить етеміз. Мынаны басамыз оранжевыйды. Все равно скачать деген басамыз. Бізде установить болып жатыр. Күтеміз. Мінекей бізде установить болды. Открыть басамыз. Установить басамыз. Открыть басамыз. Мінекей біз 16.8-ге кірдік. Енді бұл жерде біз мына тұрған оранжевыйды басамыз. Мына жазудың үстін басамыз. Бұл жерде разрешить. Тауып алу арқылы әліпби арқылы номер арқылы көруге болады. Біз мына жерге галочка қойып, осы жерден біз тауып алу арқылы кіреміз. Ол үшін мына тұрған оранжевый соның үстін басамыз. Міне тауып алуға кірдік. Міне оранжевыйды басамыз. Мінекей біз 16.8-ге кірдік успешно тауып алу аккаунт арқылы. Енді бұл жерде біз оптом сенада заказ бере берсек болады. Барлығы оптовый сена бұл жерде. Ұнаған болса лайк басып кетіңіздер. Сау болыңыздар.